Kuringana na mubangania munene wa mathabu ya thirikari Margaret Nyakango, kiri kwota ya mbere ya mwaka uyu turi wa kigina, thirikari ya kaunti ya Meru itumirite bilioni 1.7 kiri mung'ana jwa kigina jwa bilioni 3.1 ciria cianenkanirwe kiri kaunti cia mwaka jwa kigina. Kuringana na Nyakango, kiri bilioni 1.7, bilioni 1.1 ciethirite ni ndigita ikikuria michara milioni 363 cieta kiri rutingo bwa kaunti, ori milioni 225 ciethirite igita kimaendeleo. Nyakango akiuga kaunti ya Meru ni ya namba 8 kiri maendeleo ikiringanithua na kaunti ingi. Anthony Kathenya na kwathira nkuruki. Kuringana na mubangania munene wa kigina kia thirikari Margaret Nyakang'o, kiri kwota ya mbere ya mwaka uju turi wa kigina, thirikari ya kaunti ya Meru itumirite bilioni 1.7 kiri mung'ano wa kigina kia bilioni 3.1 iria cianenkanirwe kiri kaunti ino mwaka uju turi wa kigina. Kuringana na Nyakang'o, kiri bilioni ino 1.7, bilioni 1.1 cierekerwe kiri micara, milioni 363 ikithija kiri ruti ngugi bwa kaunti, na milioni 265 najo ikithijaga kiri maendeleo. Nyakang'o akiuga kaunti ya Meru ni ya namba 8 kiri maendeleo ikiringithanagua na kaunti ingi. Untu buria waziri wa kigina kiri kaunti ya Meru Monica Kathunu eumiritie na kuuga thirikari ya gavana Mutuma nigiritie anene ikiringithanua na ruti ngugi bwa kaunti ingi iria igwetetwe kwithirwa cina kibugu kiri maendeleo. Monica Kathunu akiuga kiri kwota ya jiiri iria turi thaa ino, kaunti ya Meru ikethirwa iri namba 1. Of course, turaimite higher, but tukianjia tukona budget yetu ya kulukirwa tariki 11, by the time twanjirie umitumira, twakinyite na rakui mweri o 9. So, no mwaka twanjirie ku implement budget yetu just for one month. Na first quarter ni mweri wa July, August na September. Thaa ii twi ki second quarter, na second quarter ikathira mweri uyu wa December. Na ituciumitie, we are very sure tukethira turi perform higher than we have. Na kuringana na Nyakang'o, kiri milioni 363 iria cierekerwe kiri uti na mbere bwa kaunti, milioni 228 cierekerwe kiri mathibitari, najo milioni 18 ikithija kiri county health promoters, na milioni 84 ikithija kiri sagas ja Meru, ta Revenue Board, MYS na municipalities. Milioni kibao ikithija kiri kuria stima na ruji, najo milioni 7 ikithija kiri uti na mbere bwa ntuku gwa ntuku kiri kaunti ino. No mbere Meru ya kwithira uti mbeca cia Meru cii, uti ucartel burio. Tugategera yontu ya kiuria kikurua kia 363 million iria itumikirite ki recurrent. Mbeca iu twategera vice versa last financial year. Kinya muntu ategera akiona account itumirite only 363 million kiri recurrent, kiri first quarter, guti utumikiri buri au. Yontu mbeca iria nyingi ciitite macibitari, 216 million ciitite macibitari yetu. Kuringana na mubangano jwa munene wa kigina kia thirikari, thirikari ya kaunti ya Meru banenkerwe bilioni 1.2 cia kuria antu baria barutire wira kaunti na bataumba kwithirwa bakiriwa, na kiri mbeca ino, kaunti ya Meru iririkana gutumira milioni 566, aria milioni 403 cierekerwe kiri arutira ba kaunti baria batari barie. Ngavana neete staff priority, nontu nakumenya atiumba kurita ngugi wengwa, na nakumenya technical people ibo baritaga ngugi na ba execute ngugi. Kethira kwi kio kithite gitegera. Muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.